Hello, song jotono no lamsoko ani YouTube channel ketini ang norong bai malai nani phai pika hai no hai norong bai ani lai thangjak jora ro kisa misa share khainani hine ketini ke kisa ang jora mangkhaba norong no tini phunuk shiwana ani lai thangjak jora rok no ke jotono bahai tongbai ang khakhayo norong jotono kaham no tongna hinai hinke sabu gulab khum hamjak tei naithokjak ang kheto belai kheno naithokjago ang belai kheno gulab khum hamjago tei orobo gulab khum naithotok khe bari dong hangka omna ang kisa ang capture khaina kha naithokmani bage asuk khe naithokjago ang gulab khum ke marnang hinke omo hingke age ang training time tongfruni video omo parents je pro an babu mai rok mui rok songoi tu phaimani muia bai chakumora batima mosdeng tei tongo mangso songjak ke an babu kele burai tongo ta mai salangin bagai sing baksa ke parents ke jotoni no parents phayong ke belai no tongtok sogo ke yango tongo mangso moi belai ke no thokjago ang ke tong gabon bagan bagai kubang ma ko songoi tu ka babu pora thoksoka Hello guys, hello. Ke finally ang ani nogatini sokpai kha. Aboni bagai belain tok sokata. Angka tabung nang sokpai drop. Mai muicaya kho ke tabuk sini o jaga samung kaisa choli dong do. Angka abono ang nainyan thangnai. Tangka mai muitus okholia direct a samung paisi sasinai tangka tini belain nangkuk mani samung tongmani chinnogo. Gabon bagai na angbo phaimani. So thanglai sing tamo samung abang norong no phunungnai saton giring leng malek sa sob sokpai drom ke ab je boro rok samung khane brong sokpai jak ngangka tini ani bage belai no kaisa otor din hini mano mane tamni gangka je kono samung no start khaine ni thang ke abo tam sanane ajaga manjak manani onek kapal kaham nang ke so tabuk thanglai na hindi than loyo wa obu hang kota mane tisalanya nai tong pamana ba yak rong nang na asuk leng maleng sake phaimani ulowa maisa sinai tabuk ke ang mui tongo amoi mungsa ke tokbahan pengjak mungsa mui agutok mungsa satung belai no tungmani mar ke tabuk ang mai chamani ulo sa phinai mofol ke sab mofol thokjak ke diborjarani kisa thoi basa oine ang tabuk chanai Andoroso kang belai no thokjago kai nogo phaisa sak je chana musungman chai thangnai abon bage ang tabuk Andoroso helabina kha omona